Kisi kemisikun ki bala syara boreng kalbat ki weipat haki erang jongki Hamas naduk kasngi bala tembor kensan bat syak penyap dusman yaki nongsong snong gari Israel haka nyutrik urisau ar hajar ar pulai ha kini ki leno haki benta jongki kaput ka Israel bat ka Gaza. Kini ki erang Hamas ki bala rak boru ya shibun ngut kinong Israel kumjuru ki bana ki weipat kiri. Ki bala lekai sobha shaka muzik festival bala pelong haka negari Israel haka tei kasngi. Da kispa angut ki bala syak penyap dusman lakum kimrat hakine ki erang Hamas bad da kispa angut ru ki weipat ki bala syak rabor syak Gaza da kini ki erang kuntup ru ya kini ki shikmi shikun Henry hapring ka jingdu jingkermen bad ki jingkuslai ila ka jong ka jingim ka bakinom la bantip ka iga banja ki hadin Henry kila dap da jingkemen ka bakrau ki hadin bala pelait no iki da ki leno Hamas henin ka singi thoding bad ki bala IT syak ka kenhun ki Red Cross bat menta pat kini kisi-kimi sikun kiladan hakikti jong kisipai kari Israel. Kini kisi-kimi sikun kiblatip kerteng kum ka Judith Raman san kenai senam kerta bat ka Natalie Ranan kan nyau senam kerta kabadai ka kun jong ka Judith Raman kibadai ru kinong Amerika Henry kiblapoi syai Israel nam ta ka jinglik kai sobha singka jong ki bahing jong ki hakari Israel. Henry kiblangat pat ya kenai ka apot ka basyirkai bat ka bamsyam lapoi perkhat ru Na kaliang Presiden kari Amerika Joe Biden ulapan pau ka jingso komen ka bakrau manyos ngau ya kana ka kubor kepala pelait no ikini kisik misikun kepada ki nongsong snong ka Amerika bal ulai kublai kerpang ya arti ke sorkar ka Qatar baga Israel haga jinge Sri Lanka jongki ban ajinge da bat pelait no yaki Joe Biden ubalayo ru ban yakran bat kini kisik misikun ning baka phone henen ka janmit ka sitoding haga baka White House kala pelait ru ya kadur ka bakila yakran sa kumba sipongut kinong Amerika kidang don hakikti kini kileno rengkat bat kumba ars pangut iye ki weipat ki belasya rabor penpau Anthony Blinken usketri ka US nen ka sithoding kabakat kumna ki kubor.